Nā poro e maha nō Pōrīnetia, tātou fārerei nei i teie pō mahana piti. ʻIa ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Tē taʻi nei te ao nō te tuʻeraʻa pōpō i te faʻaruʻeraʻa mai o Errol Bennett, te tahi teie o te mau ʻaito ʻo tei ʻitehia i roto i te tūʻaro tuʻe pōpō, e mai teie poʻipoʻi, rau te mau poroʻi ʻo tei faʻataehia i te ʻutuāfare ʻati, ʻutuāfare o tā mātou i fārerei roa atu i teie nei poʻipoʻi. Mai te peu tē poʻihā nei ʻoutou i te ʻoire pū nō Papeʻete, ʻeiaha e haʻapeʻapeʻa faʻahou mea mā, tē haʻapāpū nei te ʻoire, e mea mā, 100 i niʻa i te 100, te pape i te ʻoire pū nō Papeʻete. I te pae nō te faufaʻa tumu, mai te 6 tae atu i te 14 nō tiunu, e tupu te heiva ia Marae te Ao, faʻatupuhia e te pupu Manahau, nā roto i te fārereiraʻa ʻua tae roa mai te mau manihini mai Aotearoa, nā reira atoʻa te fenua Vaihī, e nō te faʻahohonu roa raʻa i te tumu parau, fāriʻi mai tātou i tā tātou manihini nō teie pō, ʻoia hoʻi ia Jean-Marie Bire, raʻatira pupu teie nō Manahau. Haere atoʻa tātou i Raʻiātea, faʻahiti mai tātou te parau o Anne Charlotte, ʻo tei faʻaoti e faʻaʻapu i teie māʻa parauhia ra kakao, tāna ia e tāviri nei i teie mahana ei totora. Homa, ei ʻōmuaraʻa ra i tā tātou nei veʻa nō teie pō, tē heva nei te ʻutuāfare Bennett e te ao hoʻi ra nō te ʻohipa tuʻe pōpō, te faʻaruʻeraʻa mai te metua tāne e ʻaito ra ʻo Errol Bennett. I roto i te 75raʻa o tōna matahiti, ʻua riro na ei pou nō te ʻohipa tuʻeraʻa pōpō i te fenua nei, e mai te faʻaararaʻahia tōna revaraʻa i niʻa i te pāruai natirara, e te mau veʻa atoʻa, ʻua tātaʻitini te mau poroʻi faʻatau aroha i te ʻutuāfare ʻati, ʻutuāfare ʻo tei fārerei-roa-hia atu e tō mātou mau pāpaʻi veʻa, ia Mere Teato e Aurore Philibert. Ouais, c'était notre pilier, notre exemple, c'était notre force. Et voilà, il est parti. ʻUa reva te pou o te ʻutuāfare Bennett. Vaiiho ʻōna tāna vahine, nā tamariʻi e hitu, nā moʻotua e 26, e nā hina e pae. ʻO Roʻonui i faʻaea i pīhaʻi iho i te ʻaito, ʻia puhi i tō aho hopeʻa. Bon, on est content quand même parce qu'il a souffert pendant. Tē ʻoaʻoa nei au i teie nei, nō te mea, maoro ʻōna i te māuiui-noa-raʻa. ʻUa faʻaea noa vau pīhaʻi iho iāna, i nā pō nei, ʻaita vau i taʻoto tae atu i teie taime. Topa te hau, ʻaita ʻōna e māuiui faʻahou. Ah oui, carrément, carrément. Mātau maitaʻihia ʻo Errol, e taʻata faʻaroʻo ʻoia. ʻOia te papa o tōna oraraʻa ʻutuāfare. ʻAita ʻōna hape hōʻē tāpati nō te haere pureraʻa. Noa atu ʻōna e maʻi ʻōna, haere hoʻi ʻōna pureraʻa. Parau mai ʻōna, ʻae, ʻua reva tāua pureraʻa. E te piti, te tūʻaro hoʻi ia, ʻaita hōʻē rāveʻa, c'est i roto toto. E mea ʻoaʻoa roa vau, ʻua oti tōna māuiui anapō ra, mea peʻapeʻa roa nā mātou terā pō. E nā noa vau faʻaʻite atu ia ʻoutou e haʻapaʻo maitaʻi tō tino. Terā mea e māriri e taʻata, mea fifi roa. E ʻere ʻōna e taʻata pāparau noa, mea nō te haʻuti ra, e nō te haere i terā mea, terā ʻere, mea maitaʻi ïa. E nehenehe mātou e parau e metua maitaʻi teie nō mātou. Terā nō tā mātou e tātarahapa, ʻua reva ʻoiʻoi ʻōna. ʻUa fāriʻi rā mātou. Tē vai ra tāna ʻohipa i niʻa, ʻaita tā mātou e faʻaoti ra nō teie pae, e fāriʻi hoʻi mātou teie tei roto ʻōna. Te māuiui nō te mea tīpeʻe iho vau iāna te hana maʻa ra. Paraparau riʻi marū noa mai ʻōna iāʻu. Parau mai ʻōna, māuruuru te haereraʻa mai fārerei iāʻu. Te mea ra tāʻu e tāpeʻa, ʻua parau mai paʻi ʻōna iāʻu ē, nō te mea ʻo vau te peretiteni nō Central Sport. Vai noa vau Central Sport. Tāʻiri noa ai ʻōna tāna rima i niʻa iho tāna māfatu. Nō reira, mea māuiui te faʻaroʻoraʻa vau te poʻipoʻi ʻua faʻaruʻe tāʻu hoa. Mahana māʻa, ʻua ʻaro tāna pupu tuʻe pōpō mātāmua roa, te Paris Saint-Germain, i mua i te pupu Inter de Milan. ʻUa pāpū iāna e manuia iho ā rātou. Hōʻē hepetoma i maʻiri, ʻua ʻite, ʻua maitaʻi tōna huru. ʻUa parau ra ʻōna ia mātou, ʻaita, tīaʻi vau teie mea, teie pōtia, ʻaita ʻōna parau teie haʻuti ra. Teie pō tiʻa a PSG, parce que mea pāpū iāʻu, e manuia rātou e toru rē e hōʻē, hein? ʻUa hape tāna mea, tāna pronostic, parce que e pae, e pae e ʻaore, hein? Mais ʻaita ʻua ʻite mātou ʻua rahi tōna, e manuia teie pupu tōna Paris Saint-Germain. C'est incroyable tout ce qu'il a fait. ʻUa māere roa vau i te ʻohipa tāna i rave nō te tāpaeraʻa i teie faito. ʻAuaʻe ʻōna i tū i te roʻo o te fenua i te pae o te tuʻeraʻa pōpō i roto i te moana Pātitifā e i te ara atoʻa. ʻUa riro ʻoia ei pou nō te ʻutuāfare fētiʻi, nō te mau taʻata Tahiti atoʻa, mau taʻata tuʻe pōpō iho ā rā, ʻua mātau te taʻata i tōna iʻoa. Rātou haʻuti Errol e tāna parau mau hoa tāpiri paʻi Shaw, Lewis, William, Kararama, ʻia pupu faʻahiahia roa, e ʻia ʻusotia ia rātou nō te haere i Farāni, mea rahi mau taime, nehenehe tāʻu parau ē, mea ʻōhie, mea ʻōhie tāʻu te haʻapaʻo ia rātou nō te mea, mau feiā paʻi e, mea aroha paʻi e haere mai nō te ʻaro, e nehenehe mai te haere mai e, nō te mātaʻitaʻi, nō te ori haere. Terā tā tātou mau feiā. E tē nā reira te mau tuʻeraʻa pōpō mea Fidjia, parau ra, e te tātou rē, nō te mea tei ʻō Errol. Alors, c'est une fierté aussi, mea faʻahiahia ra nō mātou, faʻaroʻo mai terā mau huru parau, hein. Mea haere, mea haere te mau taʻata, e te mātou nehenehe pāhono ia ʻoutou pauroa, mea māuruuru, ʻua here vau, ʻua here vau ia ʻoutou pauroa, e ʻua here vau tōʻu hoa. Teie pō, faʻataʻahia te tahi pureraʻa nō te ʻutuāfare fētiʻi i ʻĀrue. Ananahi pō, nō te taʻatoʻaraʻa i Fāriʻi Piti. Mahana maha e hunahia ʻoia i ʻĀrue. Terā, e nā niʻa te iʻoa o te tōmite faʻatere, nā reira atoʻa tō mātou pū raʻatira faʻatere nō Tino TV nei i te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te tāmahanahanaraʻa i te ʻutuāfare Bennett. I te pae o te ture, roto i te hōʻē tōmite hiʻopoʻa a te ʻāua mūtoʻi a te Hau inanahi nei, ʻua tuatāpapahia te parau nō te ananahi o te mūtoʻi o te niʻa i te faʻaauraʻa tau poto, ʻo tei rave ʻino i te hōʻē taʻata huma mero roto i tōna parahiraʻa tūraʻi, ʻohipa teie ʻo tei tupu i te 27 nō Tetepa i Taunoa. ʻUa faʻaoti te tōmite e tātara roa i te tiʻaraʻa o teie mūtoʻi, ʻāreʻa rā nō te tahi atu hoa mūtoʻi, tei ʻāpeʻe atoʻa i te ʻohipa ʻino, ʻua faʻataimehia tōna tiʻaraʻa i niʻa i te roaraʻa e 2 matahiti, e nō te mea hoʻi e rave ʻohipa faʻatumuhia ʻoia i te ʻāua mūtoʻi a te Hau, nā te faʻatere hau nō te ʻohipa roto e faʻahoʻi i tāna faʻaotiraʻa hopeʻa. Homa, tere roa na tātou i Toʻahotu i te ārea nō te hora 12 i teie pae avatea nei, pūai te ua i te toparaʻa i Taiʻarapu mā, hōpuna roa te aroā avaava i Toʻahotu i te kirometera 52 i te pae uta, e maha fare tei ʻī roa i te vari, ʻua tonohia te mau faʻehau pohe auahi e te feiā rave ʻohipa a te ʻoire, nō te tautururaʻa i te mau ʻutuāfare i roʻohia i teie ʻati. Faʻaroʻo mai ra tātou te manaʻo o te mono tāvana pae nō te pae nō Toʻahotu, Ernest Hauatei, ʻo tei uiuihi atu e Davidson Bennett. Te vāhi niʻa, te mea parau tō vāhi niʻa, teie nei ʻo tāpupuri te mau vāhi, te mau mahana nei ra. Te parau ra rātou, te vai ra paʻi hōʻē vāhi i niʻa, ʻo tāviri mai te pape haere mai, paʻi te pae tō rātou, ʻo reira paʻi te pape. ʻIa mau ʻo tae rā mai nei, mea te pape. ʻO maere tō mau, ʻo rātou tō, fea rātou te aro. ʻA tere rātou i te putu metera. I tae rā mai te mau ʻohipa, tāninu mai nei te mau parau taʻata e ʻāvara, i pape haere mai i nei, haere mai mau i nei, parau mea, parau tupu auahi. Tei roto te caniveau, tātara rā paʻi terā mea, parau poussé tō. ʻAua, e oti te vai ra te mea, te mau ʻohipa tō te ʻoire. Terā, e mai te mea ʻua repo te pape i te tahi pae, ʻāreʻa rā i Papeʻete, i te ʻoire pū, tē haʻapāpū nei te ʻoire, ʻeiaha e mehameha faʻahou i te inu i te pape, i te mea hoʻi, e pape mā tō Papeʻete, ʻua pūhara te ʻoire i te mau tāpaʻo faʻaʻiteraʻa i mea mā, 100 i niʻa i te 100, te pape ʻōperehia nei nā te huiraʻatira, pape piʻihia Vaiʻete, tae mai i teie mahana nei, mea rahi te mau ʻutuāfare e tāmau noa ra i te hoʻo mai i te mōhina pape, ʻo tā Jeanne Tino Rua e ʻo Thomas Chabrol e haʻapāpū mai iā tātou, ʻa hiʻo mai. I niʻa i nā 26,000 rahiraʻa huiraʻatira e ora ra i Papeʻete, ʻeita ʻo Patricia e taiā i te inu i te pape, nō roto mai i te ʻauri pape nō te mātete māpuru a Paraita. E ʻere rā te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira e faʻaʻohipa ra i teie pape nō te inu. Mai te matahiti 1992 ra, te haʻamataraʻahia i te ʻōpere i te pape mā i roto i te mau ʻutuāfare, maoti te faʻaauraʻa e te taiete Polynésienne des Eaux, tē tāmau noa ra te tahi mau ʻutuāfare nō Papeʻete i te inu i te pape mōhina. E inu, ʻo teie nei rā ʻo mātau roa paʻi tātou te mea hoʻo. E inu nā ʻoe, veʻaveʻa i te pape, ʻia veʻaveʻa tia tā, parau i te pape, tano noa, ā? Mai inu noa te pape o te robinet, mea varavara. E tō parau ʻere mea mā, mea hauʻa mea paʻi, nē, parau nē, chlore. Mea mā roa, e ua nā i te repo. E inu hoʻi. I au te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, i roto i te hōʻē ʻutuāfare e maha taʻata, 240 mōhina pape e faʻaʻohipahia e rātou i te ʻāvaʻe, te auraʻa e vaʻu mōhina pape i te mahana nā niʻa i te taʻata tātaʻitahi. Taʻa ʻē noa te parau nō te mau haʻamāuʻaraʻa e amohia ra e teie mau ʻutuāfare, tē vai atoʻa ra te parau nō te viʻiviʻi o teie mau mōhina ʻurina. Faʻaitoitohia, nehenehe tātou e ʻāpī mai, mai te peu e inu tātou i te pape robinet, i niʻa i te tahi ʻāpī, faʻaitoito moni 140 000 francs i te matahiti. E ʻere te mea iti terā, te mea mai te peu e iti mai tā tātou inuraʻa i te pape mōhina, e iti atoʻa ia te mau mōhina e ʻitehia roto i te nātura. Vaiʻete, te pape ora nō Papeʻete, te iʻoa ia i hōroʻahia i teie pape, e tahe ra i roto i te ʻauri pape a te huiraʻatira nō Papeʻete. Nō reira, ʻaita atu e poroiraʻa nō roto mai i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire. E inu tātou i tā tātou pape robinet, Vaiʻete. Mai te peu haere tātou i restaurant, e roto i te vāhi tāmāʻaraʻa, e anu tātou i terā pape, mea tāmoni ʻore. Terā, e tātou poroʻiraʻa, te inuraʻa ia i te pape mā i roto i te ʻoire pū nō Papeʻete, e te pape, e mea tītauhia nō te haere ueue i te tino, i te pae o te tāʻere māʻohi, i teie mahana pae, 6 nō tiunu i te pō, e tupu te heiva ia Marae te Ao i Manuiti i Paʻea, faʻanahoraʻa teie e arataʻihia e te pupu ʻori Manahau nō te haʻafaufaʻa i te reo tumu, te ʻori e te hīmene. Nō taua ʻōroʻa ra, ʻua tae roa mai te tahi mau manihini nō te fenua Veihi, nā reira atoʻa tō te fenua Aotearoa, ʻo tā Mataihoraʻa i fārerei roa atu i te poʻipoʻi nei i Papara, hiʻo mai. Arataʻihia e Taukē, e pupu tuiroʻo teie i Aotearoa. Nā pō nei rātou i te taeraʻa mai i Papara nei tā rātou fārereiraʻa mātāmua, e te mau piahi nō te piha hōʻē, te piha hopeʻa, hau te parau atu i te baccalauréat. Taime nō te paraparau ia rātou, nā roto i te reo Tahiti, te reo Māori, te reo Peretāne, te vāhi e maraʻa ai te mau piahi. Mā reira ka tīmata te poipoi, te akiaki i te tamaiti, i te mokopuna, i te puna reo, i te kōhanga reo, kia aha? Kia Māori ai tō rātou ao. 18 rātou nō te pupu Māori Tahu Pōtiki, mai Taranaki mātonatona. Tei tāpapa mai te heiva ia Marae te Ao a Manahau, e te fārereiraʻa i te mau piahi, te fā, ʻia ʻitehia te faufaʻa tumu a tō Oteania nei. Les jeunes puissent échanger avec eux et puis Te hīroʻa o te hōʻē nūnaʻa, te tumu parau ia o te fārereiraʻa nō teie mahana. Tā mātou mau piahi tei faʻaineine i tā rātou mau uiraʻa, tā rātou hiʻoraʻa i te parau o teie nūnaʻa, tē ʻoaʻoa nei mātou i teie fārereiraʻa e te pupu Tahu Pōtiki. Tīaʻi noa atu ai te heiva ia Marae te Ao, e te tataʻuraʻa hīmene a Hehe, e pau atoʻa ʻoia i Raʻiātea, hou ā hoʻi atu ai tōna ʻāiʻa, te 15 nō tiunu. Terā, e tē fāriʻi nei tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Jean-Marie Biri nō te pupu ʻori Manahau. ʻIa ora na Jean-Marie. ʻIa ora na mai te Vaitiare. Tātara mai na ʻoe Jean-Marie, e aha mau nā teie taurua ia Marae te Ao? I te haʻamataraʻa, ʻua hinaʻaro vau e ʻāfaʻi te ao i ʻō nei i Tahiti, nō te mau tamariʻi. E pae heiva. E 10 heiva i teie nei. E ʻua hinaʻaro vau terā mau tamariʻi e fārerei i te mau taʻata nō te fenua ʻē, nō te mea ʻua ʻite au, ʻaita rātou e haere, nō te mea mea moni roa. Teie nei te mahana, e aha te tumu parau, e aha te faufaʻa o teie taurua tā ʻoutou e faʻatupu nei? E tupu hōʻē tataʻuraʻa hīmene i teie Faraire. E poroʻi noa teie nō te mau taʻata mai iāʻu, tā rātou i paraparau Tahiti maitaʻi, nō te faʻaitoito, haʻapiʻi maitaʻi te reo, e faʻaea noa i roto i te haehaʻa, paraparau noa. Te tumu atoʻa ia ʻoutou i faʻahaere roa mai te tahi mau piahi nō te fenua Aotearoa, nō te fenua Vaihi, faʻatūʻatiraʻa i tō tātou reo e tō rātou? E fārerei i te feiā Māori, e te feiā nō Vaihī, e terā mau feiā nō Vaihī, e taʻata Vaihī, nō New York, e toru feiā ʻori tē haere mai, e fārerei rātou i niʻa i te hauʻa, e fārerei atoʻa rātou te tahi taeaʻe nō te fenua ʻEnana. E aha mau nā te tārena ʻohipa i faʻaineinehia mai e ʻoutou nō te taurua? Nō te faʻaineine? E aha mau nā te tāpura ʻohipa faʻaineinehia? E hōʻē matahiti te ʻohipa o tā tātou i rave, nō te faʻaineine i teie heiva. E ʻua manaʻo mātou e rave, e faʻatupu teie heiva i te ʻāvaʻe Tītema. E mai te peu ʻua fifi. E ʻua maʻiti rā tātou e faʻatupu i teie nei. Mahana 5 te taurua rahi, e aha te faʻanahoraʻa nō taua pō ra? E tē vai ra te mau hīmene, Teiva Else, Guillaume, Papehau, Elena, e terā mau hīmene, e pae feiā hīmene i niʻa i te tatauraʻa. E ʻaita mātou e hōroʻa te tere i terā pō, e hōroʻa noa i roto i te 14 i te Brasserie Hoa. E aha te huru o te pupu Manahau teie mahana? Haere marū noa, haere marū noa. ʻUa maitaʻi mātou, i teie nei ʻaita vau e tae i roto i te tōmite nō te heiva, ʻaita mātou e haere ʻori i roto i te heiva. E tau teie nō te fāriʻi feiā ʻori ʻāpī nō te haʻapiʻi. Faʻaʻāpī te pupu, ē? Jean-Marie Bire, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai tā tātou mau uiraʻa nō teie pō, faʻaitoito nō teie ʻāruʻi o tei tupu i teie mahana 5. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Terā e pōʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa homa mai, haere roa tātou i te fenua nō Raʻiātea, i reira te fārereiraʻahia atu o Anne Charlotte, vahine rave ʻohipa teie i niʻa i te tiʻaraʻa teitei i roto i te hōʻē fare moni i te ara. E ʻua faʻaoti ʻoia e huri roa i te ʻapi, mā te haere mai i Pōrīnetia, e haʻa atu ai i roto i te ʻohipa faʻaʻapu nō te māʻa kakao. Tōna auraʻa ia, nāna iho e hāmani nei i tāna iho tōtōrā. Tōna parau ʻo tē tātarahia mai nō tātou e Roni Mufat. E ʻī mai tātou i roto i te faʻaʻapu kakao a Anne Charlotte, hau i te 100 tumu tāna e ʻatuʻatu nei i te mau mahana atoʻa. Rave ʻohipa i roto i te fare moni, ʻua faʻaoti ʻoia i te matahiti 2019 ra, e haere mai i Pōrīnetia, nō te rohi i roto i te faʻaʻapu, i te fenua ʻEnana teie ʻohipa i te haʻamataraʻa. J'ai rencontré un jour quelqu'un qui faisait du ʻUa fārerei vau i te hōʻē taʻata hāmani tōtōrā i mātuita mai ʻua pau. E ʻua nā ʻō vau i te mea ʻua manuia ʻōna, nō te aha eʻita vau e manuia. E ʻua rave au i teie ʻohipa. C'est à fond dans l'aventure. Teie mahana, tē ʻaitaui nei ʻoia i tōna ʻite, e te mau taʻata atoʻa, te fā mātāmua, te hāmaniraʻa hoʻi i te tōtōrā, e te piti, nō te haʻamaitaʻi i te taʻata, e tāmata roa atu teie hotu, mai te ʻoʻotiraʻa e tae roa atu i te taoʻa oti te tōtōrā. On fait de la dégustation des produits à chaque étape, c'est-à-dire E faʻatāmata vau te taʻata, nā mua roa te huero i roto i tōna ʻapu, muri mai e faʻatāmata vau ia rātou i te huero tei haʻamarōhia, nā reira noa tae roa atu i te tōtōrā. Ensuite, je vais faire goûter le chocolat, bien sûr. E ʻere rā te ʻohipa nei i roto i te 100 kiro māʻa, e 6 kiro tōtōrā noa e roaʻa mai, te tumu atoʻa ia e hoʻo paʻarihia ra te taoʻa, e te piti, nō te iti atoʻa o te feiā faʻaʻapu i roto i te tōroʻa. I ʻō nei, i roto i te fare e patuhia ra e Anne Charlotte rāua ʻo Claude, e faʻaʻohipahia ai te mau huero kakao nō te hāmani rauhuru taoʻa tōtōrā. ʻŌmuaraʻa noa teie, te fā a Anne Charlotte ʻia riro te kakao ei hotu e faʻaʻapuhia ra mai te tō, te tāporo, te ʻīʻita, ʻaore rā te vānira. Terā homa, nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou roto maʻa taime iti. Tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, rautihia mai te reira e Atena Milcam, mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa. E taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te ʻori a te pupu Māori Tahupotiki, e fārerei ia tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na.